Dulu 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 ada ada orang-orang ayam ya. yang banyak kelaparan. Ya banyak Iya, ya orang ya. nggak bisa makan Tapi karena mata musim waktu itu musim paceklik. ada. Satu itu taring mata es krim taring mata es. Iya, Satu. di musim paceklik, musim panas, kemudian di Ya tengah-tengah. Ya satu itu mata es krim mata batu es. Tapi ada di tengah-tengah hutan itu adalah seorang datuk. Ya, Hiduplah seorang datuk. Nah, seorang datuk itu dia itu makannya daun-daunan. Tetapi datuk itu lama-kelamaan dia pindahlah ke perdesaan dari hutan tadi. Iya, kemudian datuk itu bisa makan nasi, bisa makan lau bayam-bayam karena dari kebunnya tadi ya. Itu ya. Iya, dia kuat karena dia suka makan bayam. Ya. Namanya itu Datuk Goltoho. Ya itu ya. Tapi Datuk Goltoho itu lama-kelamaan dia lari ke sebuah kampung. Bertemulah dia tempat jualan es krim. Jadi Datuk itu ngambil es krim makan. Es krim banyak-banyak. Makan es krim. Kemudian makan coklat dia. Banyak-banyak. Enak coklat, makan coklat, kata Datuk Goltoho. Ya. Udah itu Datuk Goltoho makan es krim, makan coklat. Iya. Kemudian Datuk Goltoho itu sampai rumah. Ketika maghrib giginya habis. Jatuh satu, jatuh dua, jatuh. Rontok semua giginya. Jadi itu datuknya. Iya, dia tidur, giginya sudah habis Datuk Goltoho. Kenapa habis? Jadi tapi ya titik ya. Ya, beli gigi lagi. Bukan, Datuk Goltoho itu giginya habis karena dia makan es krim. Kebanyakan makan es krim. Jadi batuk. Batuk dia. Giginya habis. Aku ini ada Datuk Goltoho. Tanya ata Umi batuk. Dia di warung tadi kebanyakan makan es krim. Kebanyakan makan permen. Kebanyakan makan coklat. Datuk. Banyak banyak Iya, kebanyakan makan es, makanya Datuk itu batuk-batuk, giginya tak boleh, rontok. tapi tak boleh. Oh iya, pemirsa, nggak boleh guys, makan banyak-banyak guys. Satu teh. Iya, makan itu boleh satu aja. Roti boleh teh. Roti boleh. Kalau roti boleh guys. Ya, roti iya. boleh. Jangan banyak-banyak makan es krim, permen sama coklat, nanti seperti Datuk Goltoho. Tadi perut ini tadi. Iya, perutnya sakit, batuk-batuk. Iya. Mana tetenya? Tete mana? Iya. Iya. Itu namanya Datuk Goltoho kebanyakan makan permen. Jadi kesimpulannya untuk teman-teman pemirsa sekarang, jangan kebanyakan makan es krim ya. Jangan kebanyakan makan coklat ya. Iya. Jangan kebanyakan makan permen ya. Tak boleh kalau kebanyakan, nanti batuk-batuk seperti Datuk Goltoho. Jadi kemudian Datuk Goltoho itu. Tadi nenek tayu itu atas tahunya. Iya. Datuk Goltoho itu temannya Nenek Gayung ternyata. Katanya nenek tahu motornya. Ya, iya Nenek Gayung. Nenek tahu mau tomat tataknya. Mau tomat tataknya. Iya, itu Nenek Gayungnya. Jadi Tapi soalnya mau tomat tataknya. Iya, ke rumah kakaknya. Tataknya. Kemudian minggu kemudian
Datuk Goltoho tidak makan es krim lagi. Karena dia sudah sembuh dari batuk tadi. Jadi dia tidak makan coklat lagi, dia tidak makan permen lagi. Walaupun Datuk Goltoho makan es krim, dia cuma satu aja. Satu mata. Iya, tapi dia makan roti. Roti. Iya, Roti Datuk. boleh. Iya, roti boleh. Jadi Datuk Goltoho makan roti. Boleh ya roti boleh. Udah tuh dia makan nasi dengan sayurnya. Tete nari. Ayam teh. Sa- Tete nari apa teh? iya, sayurnya sayur bayam. Saya. Jadi Datuk Goltoho kuat. Wah, hebat kuat. Tuannya tuh pak. Oke, pemirsa. Ustaz. Hai guys, terima kasih Ati. telah mengikuti kami. Kami. Jangan lupa. Ya ada satu anak tadi. Hah? Ustaz ayat tu. Oh ya. Yati ya. Kemudian, ya oke lagi. Datuk Goltoho sudah senang, dia sudah santai, dia tidak batuk lagi. Patut Kemudian dia setelah sholat maghrib, sholat isya dia sholawat. Saya Sholawatannya kayak gini. Salatullah. tak mau wah Salamullah. ayat tu. Toha. Itu ya. Rasulillah. Tak mau. Salatullah. Tak mau wah. Ala Yasin. Itu ya. Habibillah. Tak mau. Salatullah. Tak mau. Salamullah. Ayat tu ya. Tu ya. Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Yeay. Untuk teman-teman terima kasih ya telah mengikuti kami. Ya tu ya. Ya, jangan lupa Wah. klik Tetap. subscribe, Tetap. tonton video. Dadah. Dadah. Mwah. Sampai jumpa lagi. Dadah. Dadah. Jangan lupa Pak. klik Ih. tombol Apa? subscribe, Tip. tonton Tutup. video. Nah. Kayak mana videonya? Oke. Dadah. Dadah. Dadah.